Eitaka eririkugambwaho nirishangwa omu kyaro kya Kyarwabuganda, Mbarara City North kandi niringana na hiika ezirikwingana 17 obwo ririho amaka agarikurenga omuri 50. Abatsindikirwe omwebembezi w'eihanga hamwe n'abeebembezi ba Mbarara City babugaineho abarikugira ngu nibo bakama b'eitaka eri abarimu David Buryo orikugira ngu Akarigura kare ahari Nuwasaasira Edna owasindikirwe obwahati Kellen Kayonga naagira ngu Purezidenti Museveni amusindikire kureeba ngu abo boona abarikugira ngu bakagura eitaka eri ku baraabe nibagamba amazima kandi ku baraashangwe ngu bahikire bashashurwe barugye ah'eitaka eryo. Omwana ogwo owaagurize eitaka ari atwireho aho, aineho orutookye rwe, aineho enju ye, aineho emisiri ye. Buuza abataka n'oha. Hati shi we ku yaagiire kutwara omusiri n'orutookye naakikwombekaho, akaba naaruga hi? N'omunyakashaara aho, n'omunya wa Kyanyarwanda, Uganda, n'owa nkahi? Ku muraashangye ebyo bitariho. Ogwo naaba aizire kuhanga eitaka. Ogu nashoborora ngu omuntu yaaza kugura eitaka ashemereire kuba nabanza kwebuuza ahari chairman w'ekyaro w'ekicweka ekyo kimubaasise kumanya ebirikukwata aha eitaka eri yaaza kugura. Chairman LC one niwe president w'ekicweka ekyo. Aikirize eitaka eri waaguza. Tiwaguza eitaka rya sho atarimanyire, tiwaguza rya mukuru waawe atarikurimanya, tiwaguza rya nyoko. Nainga okariiba nka hati akankwatsa oku yaagira ati aha hariho eitaka ahabw'okuba akakoragana n'aba kanso nibo baamworekire ngu eitaka eri tariho muntu. Bwanyima ya Nuwasasira Edna Kubuuzibwa Kanso Rebecca Atwine ashoboreire ngu akagura eitaka eri kuruga ahari Rogers Akankwasa omu mwaka gw'e 2021 kandi buri kimwe akakikora omu muringo oguhikire. Okurugiirira ahari Rwasaasira, bwanyima y'obwire bukye aherize kugura eitaka eryo, akaija yaashanga ku hariho enshonga zitarikwetegyerezibwa aha itaka eri. So ku naatwire omu survey aho hariho na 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 nayetororamu na team yoona of course there there were there were always many hati aho niho abatakabiizire bakaba bari baagambira omu survey omugira ngu mm eitaka eri shoona orikukora ki ati nyowe ndi subdividing ati ntondagura plot biki biki ebyo eeh bamugira ngu mm are you sure ati hati omu survey yaija yangambira mm kabangambire eki n'eki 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 nagira ba broker abandi abo because when you buy selling land norora ba broker aba side every village nibo bakuba nibamanya who buys from the other side so naronda ba broker bo kunabarozire bagira ngu ah kwonka what we hear and what we heard about eritaka busha rikaba ririmu ABCD. Bwanyima y'ebi byona Nibasaasira Akaguza eitaka eri David Buryo kandi nawe naagira ngu ebitarikwetegyerezibwa aha itaka eri tarabimanyire omu bwire obu yaaguzire eitaka eri. Nkaba ntakareebaga omu kyaro nkamanya eizooba eryo aha BBC. Twine twine esente tugyenda kugura motoka esente ezi mbaire nyine kandi turi kugura V8 aho. Hati eshaaha egi nyine ou nkugiguza. Ngu aa ngu twateesa twikirizana na V8 nibakora ki? Nimugibaramu esente mwije mwesortinge na balance. Buryo ku yaabuuzibwa aha birikugambwa ku atwire naatiinatiinisiriza abatuura hamwe n'abeebembezi ku babaire nibagira ebi baagamba aha nshonga z'eitaka eri, agizire ngu ebi nibamutsibaho amatu g'embuzi kumuriisa engwe. Na Ruhanga naakimanya ngu tinkwineho buzibu bwona, ahabw'okuba tinkagambaga kubi naiwe, tinkatonganaga naiwe, ku ntaaha naija omu ofiisi yaawe nyija ndi gye, kwihaho kikantangaaza kugira ngu nyowe ninkuraaza aheeru. Hoona amazima kyamara. Kanso Rabecca Atwine ori omuheezi wa Purezidenti w'omutaano aha kurwanisa enguzi naagira ngu Nuwasaasira hamwe na Buryo tibarakozire kucondooza batakaguzire eitaka eryo ekintu eki arikugira ngu tikihikire n'akakye. Oshemereire kuronda information yoona erikukwata aha mataka ago otakahuriire ngu hariyo n'emivuyo. Waaba oriyo nogura eitaka, you the the buyer oshemereire kukora due diligence. Niyo afande yaanagamba ngu waahika aha itaka, waagamba n'abataka, waagamba n'abaruraanwa b'abataka, waagamba na LC one, nikyo waanogamba ekyo ngu waafuna title orikwona. Kwonka title is a product, there is a process. Okurugiirira ahari John Rwambumbusi, enzaarwa ya Kyarwabuganda, bo nk'abatuura tibarikumanya abo boona abarikweyeterera eitaka eri kandi aba tibakabahoga abatuura ba Kyarwabuganda. Mbwenu ogwo muntu nyowe oine emyaka 76 ku ndaabe ntarikumumanya, tata na tata omu Kyarwabuganda ku araabe hatarimu orikumanya akankwatsa, is it akankwatsa? Ku araabe hataine orikumanya Rogers, abatuura ba Kyarwabuganda abaingi nibataaha hariinya. We Meeya wa Mbarara City, Robert Mugabe Kakyebezi asiimire Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okufa ah'eitaka eri erya Kyarwabuganda kandi n'okuhamiza abatuura ku entebeekanisa y'okwombeka Seed School eriyo neegumizamu. Kumanya ngu Seed School n'ez'abaana be abu yaatambiire obusheru, Kiba Kakyebezi na nanka na n'ogu n'abaana b'eihanga. Tu Kusiima naimwe tiimu okubohereza immediately mukaija muka actinga mukaza aha ground mukabuuza mukabuuza muketegyereza mukatunga information kandi kugaruka kubasiima okweta omwami Buryo okweta Edna Edna and Buryo nyowe nka Kakyebezi nkomuntu I don't have any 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 problem with you nka Buryo ninga na Edna. Buryo na Nuwasaasira bakozire sitetimenti aha poorisi ya Biharwe kandi obwahati tibarikwikirizibwa kukozesa eitaka eri. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa omuri Mbarara City.